Mau ah. Dipegangin Bi. Mami kok mau. Ayah kamu itu sudah sadar. Betul. Sembilan bertanggung jawab dan dapat dipercaya. Arya suara Rene mau ya? Pasti termasuk itu ya Mbak, di situ termasuk makan. 90 berapa kita pakai? Oh, jauh apinya deh. Merinding ya. Iya, jauh. Nah. Nampak nggak Dek? Dek, nampak Dek? Nampak Dek? Nah, itu nampak kan? Kami di barisan paling depan. Kami barisan paling depan. Yeay. Iya. Ada apinya? Di di mana? Mama. Alah udah apa ya Mbak? Betul banget.